हिंके बै एप्सों नरक बाहाय तंबाय खाखायो नरक जतनो kaham kurungno tongna hanai हिंके लाम सगु नरक न आनी लांगमा बै kurumjagi YouTube channel नरक video no khalogoi puilani simi paithak jora nai tongdi tamni bagoi bai Christina Jomatia bai bubagrani photo no bai enkomu hinoi Facebook o post khaijana nangkha borok kubudi relationship tonglai norok o photo rok no o post khaijama rok no goi norok ta wansuk bai apsong bebak borok no sawai mamlaikha tai nubo nubaikha bai enkomu hinoi photo post khaijak rok no photo post khaikha khorakcha fake account Arpita Jomatia mungoi hinke bai apsong norok bode kubui hinoi wansuk borok no hamjago hunoi norok bodi kubui ke wansuk borok relationship tonglai hunoi norok bodi kubui ke wansuk o photo rok post khaijama no nugoi norok ta wansuk bai Christina Jomatia hinke bo khoroksa YouTube blog khaini blogger bo tamni bagoi bubagrani logi rupthari tong abo Christina Jomatia se bubagra no hamjaga phone mano bubagrale Christina Jomatia no hamjaga hunoi abo ang poitizaya norokle bahai uitiro desa noroni wan sumarogo bomti khewan sugui tong norok bai apsong bubagra joto borok no hamjago joto tipra sano no hamjago tamuke bini obo boyfriend girlfriend ya tamuke bo joto tipra sani no bubagra aboni bagai bo joto no hamjago tai aboni bagai nai tabuk tamo Facebook rogo bayen kumu hinoi post khaijaro abrok tamo Arpita Jomatia mungoi khoraksa fake account bo kuji sawai mankhna bubagra bai Christina Jomatia hamjagai tongo hinoi bo kuji nukhna bo post khairi khaje bayen kumu hinoi Facebook o nugmale bebak borno nugui paikha post rok no bo kuji sawai mankhna bubagra bai Christina Jomatia hamjago humani relationship tongo humani abrok joto chalaksi abrok joto fake si je bo post khaika abrok joto fake si je Arpita Jomatia hanai account khulomani abo fake account si bai apsong norok kubudi wansuk borok kunui hamjagai tongo hanai tai borok kunui kai jaga no hanai ano kisa comment box o comment kai sari norok tamro wansugui tongbai hinke bai apsong norok ani o video no chajagai tongo hinke like share khai ran tapokdi tai nungani channel o katal phai tongo hinke subscribe khai konke please tabuno subscribe khayoi bell icon no sinoi all press keri tamokhe ang je fru video katal dao jotoni sesika nini orno notification sogaina bagoi video ni paithago jota bayar no hambai norok kaham kuruna tongdi